Við segjum að hlutur sé þrívíður þegar hann í þrívídd. Þriðja víddin í raun, sem sagt, fyrsta víddin bara punktur, önnur víddin fyrsta víddin er lína, segi ég, önnur víddin þegar við erum með hæð á hlutunum og svo þriðja víddin þegar við fáum dýft á hlutina. Við getum teiknað hana svona. Fjórða víddin svo yfirleitt talað sem tíminn.